Дуджы цы нӕ техникон диссаг и, ахӕм нӕй. Адӕймаджы сфӕлдыстадӕн кӕрон нӕй, компьютертӕ, телефонтӕ, планшеттӕ, иу ныхасӕй дӕхи ирхӕфс алыхуызон мадзӕлттӕй. Фӕлӕ уӕддӕр ницӕимӕ сбаивӕн адӕймаг йӕ удвӕллой цы хабар ныууадзы, уый. Уыдон та сты ӕнӕмӕнг театртӕ. Йе театрты арӕзтад мӕнмӕ тынг цымыдисаг кӕсы. Саби, куклаты Цӕгат Ирыстон паддзахадон театр. Театр райдай ауындзынӕй. Уӕдӕ ацы театры та йӕ сӕйраг архайӕг кукла у. Мӕнӕ ацы котофей цы уавӕрты кусы ӕмӕ цавӕр галуаны, уый нӕ базонын фӕнды. Ацы бӕстыхайы куклаты бауадзынц уд. Цавӕр мадзӕлттӕй пайда кӕнынц, уый сусӕггаг у. Бӕлвырд уый у, ӕмӕ ӕнӕхин удвӕллойы руаджы аргъӕутты дуне раргом вӕййы цард. Театры бӕстыхай сарӕзтой 1814 азы. Уыдис дзы, ӕхсӕнадон нысаниуӕгмӕ чи хаста, уыцы фӕстаг арӕзтад. Проекты автор Иван Рябикин. Дынджыр сӕйраг зал, фӕстӕдӕр дзы ӕвдисдзысты куклаты спектакльтӕ. Фӕткмӕ гӕсгӕ куклаты театры бӕстыхай арӕзт ӕрцыд куыд театр, афтӕ нӕ, фӕлӕ уӕгъдибардӕр, ома режиссертӕ ӕмӕ театралон гуылфӕн нӕ, фӕлӕ фылдӕр уӕрӕх къордтӕм здӕхт. Ардӕм фылдӕр цыдысты сывӕллӕттӕ, астӕуккаг кары фӕлтӕр. Цыбыр дзырдӕй ацы бӕстыхаймӕ бацӕуыны бар уыд стырӕй-чысылӕй алкӕмӕн дӕр. Йӕ арӕзтадмӕ гӕсгӕ дӕр дзы ис цымыдисаг фӕзылдтӕ, уый йӕ цӕджындзтӕ, йӕ агъуыст, йӕ бахизӕн. Аив, рӕсугъд конд у театр, фӕлӕ кӕронмӕ арӕзт кӕй нӕу, уый бӕрӕг у. Фыццаг ӕппӕтдунеон хӕсты рӕстӕг ацы бӕстыхай ӕрбынат кодта госпиталь. 1908 азты та дзы уыдысты декабристтӕ, скодтой дзы сӕхи клуб. Сколько раз я тебе говорила, не женское это дело ходить в доспехах. Нана, ну неужели ты никогда не устанешь повторять одно и то же? Я же поклялась отомстить за братьев, вызволить отца, вернуть тебе зрение, солнце возвратить стране! Дун фӕндзӕм июлы 1840 азты Куклаты республикон театр равдыста йӕ фыццаг спектакль. Сценӕйы раздӕр къухӕй гом кодтам мӕнӕ йӕ занавес. Ам-иу бӕттӕныл къухӕй рахӕц-бахӕц кодтам, хъыз-хъызгӕнгӕ-иу сыхгӕдта. Ныр та кънопкӕйыл ныххӕцыдтӕ мӕ сабыргай. Хӕрзӕрӕджы нӕм фӕзындысты мӕнӕ ахӕм механизмтӕ. Раздӕр адон дӕр нӕ уыдысты, фӕлӕ Мӕн сӕ куыд кодтой, уыдон дӕр къухӕй? Адон дӕр къухӕй райд Ныртӕккӕ дӕр сӕ къухӕй сисӕм уӕлӕмӕ, бынмӕ, фӕлӕ ӕнцондӕр архайӕн сты. Дыууӕ уынджы тигъыл арӕзт театр хорз зыны дардӕй дӕр. 1860 азты театрӕн радтой ном Саби ӕмӕ йӕ хӕссы абоны онг. Сабиты зӕрдӕты гуырын кӕны аивадмӕ уарзондзинад. Цӕгат Ирыстоны музыкалон драмон театр. Йӕ иуындӕй дӕр бӕрӕг у, ам аивад кӕй цӕры, уый. Паддзахадон оперӕ ӕмӕ балеты Цӕгат Ирыстоны национ театр, Мариинаг театры дӕлхайад. Ацы бӕстыхай адӕймаг йӕхи ӕнкъары уӕрӕхдӕр ӕмӕ вазыгджындӕр. 1810 азы архитектор Иван Ревикины проектмӕ гӕсгӕ Терчы былгӕрӕтты хъуамӕ арӕзт ӕрцыдаид адӕмон хӕдзары галуан. Фӕлӕ фыццаг ӕппӕтдунеон хӕст, фӕстӕдӕр та революци ӕмӕ граждайнаг хӕсты тыххӕй театры арӕзтад кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнын къухы нӕ бафтыд. Музыкалон театры архитектурӕ гыццыл ӕндӕрхуызӕн уыд. Театрмӕ бахизӕны цы бӕрзонд асинтӕ ис, уыдоны бынат амад уыд стыр агъуыст. Уый тыххӕй ныры театрӕй бирӕ дӕргъӕццондӕр уыд. Ныр цы фондзуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ ис театры фӕзы раз, уыдон уыцы заманы фӕндзайӕм азты нӕма уыдысты. Уый тыххӕй театр дардӕй дӕр хорз зынд. Театр афтӕ конд у, цӕмӕй дзы канд актертӕн нӕ, фӕлӕ ма музыкалон инструменттӕн дӕр бынат уа. Уый тыххӕй театры ис бирӕ агъуыстытӕ. 1856 ӕмӕ 1858 азты профессор ӕмӕ архитектор Бутаты Тамарӕйы проектмӕ гӕсгӕ адӕмон хӕдзары бындурыл сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны музыкалон-драмон театр. 1879 азӕй фӕстӕмӕ сси музыкалон театр. Залы цӕуы 500 адӕймагӕй чысыл фылдӕр. Йӕ сценӕйы бӕрзӕнд у 14 метры, йӕ уӕрх та 12 метры. Ацы сценӕ адӕмӕн удӕнцойдзинад хӕссынц дыууӕ театры – музыкалон ӕмӕ дыгурон-драмон театр. Айдӕг кӕми мӕ чындздзаг, фӕттагъддӕр кӕнис ӕндӕр ба. Куд кӕнай зонис, княз, Еска пудра тӕндӕртӕ хуарӕнтӕ чеда. Революцийы агъоммӕ театрты фылдӕр хай дих кодта музыкалон ӕмӕ драмоныл. Уый тыххӕй ацы театры сценӕ сфӕлдыстой афтӕ, цӕмӕй дзы сӕрмагондӕй ӕвдисой куыд оперӕ, афтӕ балеттӕ дӕр. Уый тыххӕй театры сарӕзтой оркестрон дзыхъ дӕр. Аивады уддзӕф адӕймаг ацы бӕстыхайы алы къуымы дӕр ӕнкъары. Ӕнӕбары ис хи хатын кӕнӕ музыкант, кӕнӕ та, зӕгъӕм, дирижер. Бутаты Тамара бӕстон бакуыста театры архитектурӕ, цӕмӕй уӕды дуджы домӕнтӕм гӕсгӕ уа цымыдисаг. Ӕмӕ ныр дӕр Ирыстоны театралон историйы вазыгджын бынат ахсы театры архитектурӕ. Ацы фӕзы кӕддӕр уыд аргъуан. Фӕстӕдӕр аргъуан фехӕлдтой ӕмӕ йӕ бынаты сфӕнд кодтой самайын театр. Театры проект бабар кодтой зындгонд курдиатджын архитектор Бутаты Тамарӕйӕн. Цы проект ӕрхъуыды кодта, уый тынг цымыдисаг уыд. Театры эскизы ӕвдыст цыдысты национ нывтӕ. Уӕдӕ йӕ бакаст дӕр дардӕй хъуамӕ рӕсугъд ӕмӕ аив уыдаид. Фӕлӕ мӕскуыйаг архитектортӕ эскиз сӕхи хуызӕн раивтой. Ирон театры арӕзтады архитектурӕйы цымыдисагӕй уыйбӕрц ницы ис. Хуымӕтӕг проектмӕ гӕсгӕ конд бӕстыхай. Хъыгаг у, фыццаг эскизмӕ гӕсгӕ конд кӕй не рцыд, уӕд ацы бӕстыхай ӕнӕмӕнг вазыгджын бынат ӕрцахстаид Дзӕуджыхъӕуы архитектурӕйы. Фарсат кӕрӕдзи дзуаппытӕ дӕттӕнт, ӕз та дӕу разы ӕмӕ мӕхи разы дӕттын дзуапп, ӕмӕ-иу мӕ дзуапмӕ дӕр хъусӕнт. Цы сфӕнд кодтай, Цола? Дзыкъула, мах ацы рухс дуне ничиуал фӕхицӕн кӕндзӕн. Ӕз нӕ дӕу нал базондзынӕн цӕрын. Цом иумӕ! Уӕздан цӕстӕнгас, фӕлмӕн бахудт. Ахӕм сурӕт уынын ахуыр сты ирон театры сценӕйыл. Актерты дӕсныйад дызӕрдыггаг нӕу, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай театры бирӕ фӕзилӕнтӕ ис. Театры хуыз бирӕ хуыздӕрмӕ раивта. Ёз театрмӕ гуыба ивтам. Уӕд дзы дзӕгъӕлтӕ кодтам, нӕма йыл сахуыр стӕм. Стӕй сабыргай-сабыргай ӕмӕ нӕ гримировщикӕн фӕндаг ссардтам, райдыдтам кусын. Цалцӕг кӕнынц, ивд цӕуы хуыздӕрырдӕм, рӕсугъддӕрӕй кӕнынц. Фондзуӕладзыгон бӕстыхай ирон аивады куырдадз. Ныр 84 азы дӕргъы театр лӕвар кӕны адӕмӕн удӕнцойдзинад. Нудӕсӕм ӕнусты кӕрон Ирыстонмӕ цӕрынмӕ лидзын райдыдтой алы бӕстӕтӕй. Фылдӕр лютерайнаг диныл хӕст адӕм Италийӕ ӕмӕ Германийӕ. 1890 азты сӕ нымӕц уыйбӕрц сси ӕмӕ сфӕнд кодтой самайын лютерайнаг кирхӕ. Чи у дын хъал ӕмӕ кӕддӕры немыцаг кирхӕй ахӕм аив, рӕсугъд бӕстыхай рауайдзӕн? Ацы арӕзтад бӕстон йӕ бынат ӕрцахста Миллеры номыл уынджы кӕройнаг хайы. Уӕды кирхӕйы тӕккӕ цъуппыл арвмӕ фӕцыд крест. Советон Цӕдисы рӕстӕг ӕртынӕм азты уыцы крест уырдыгӕй ӕппӕрст ӕрцыд. Сабыргай бӕстыхайӕн йӕ нысаниуӕг ӕхсӕнадон сси. Ӕппынфӕстагмӕ радтой филармонийӕн. Ныртӕккӕ бындурон цалцӕджы фӕстӕ йӕ акустикӕ бирӕ фӕхуыздӕр. Япойнаг специалистты фӕрцы мыртӕ айзӕлд сси иттӕг хорз. Ацы бӕстыхай иу хуызӕй иннӕмӕ кӕй рахызт, ома кувӕндонӕй ӕхсӕнадон филармонион уагдон кӕй сси, уый фӕрцы нымад у уникалоныл. Бирӕ зоныд хӕссы адӕмӕн. Филармони цалцӕгӕй фӕстӕмӕ дисы фтауы. Йӕ алы къуым дӕр нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ конд. Ацы уат та раст цыма музеймӕ бахауа адӕймаг, афтӕ. Цӕгат Ирыстоны филармони фӕзынд нӕ республикӕйы симфонион оркестрмӕ сфӕлдыстадон къорды бындурыл. Немыцаг ӕхсӕнадон Евангелийы лютералон кирхӕй бӕстыхайы. Филармонийы фӕзынд хорзырдӕм сахадыдта ирон симфонион музыкӕйы райрӕзтыл. Фӕллойы Сырх Тырысайы орденхӕссӕг Евгений Вахтанговы номыл Паддзахадон Уырыссаг академион театр. Цӕгат Кавказы зӕронддӕр театртӕй иу. Ам сӕрибардзинады фӕзы раз ӕрбынат кодта Ирыстоны адӕмӕн уарзон ӕмӕ зынаргъ уырыссаг драмон театр. Йӕ уындмӕ ма кӕсут, хӕрзчысыл, фӕлӕ уый хыгъд уӕрӕх йӕ аивадон авналӕнтӕм гӕсгӕ. 1868 ӕмӕ 1870 азты Терсаг областы сӕргълӕууӕг генерал-адъютант Лорис Меликовы уынаффӕмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой фыццаг театр. 15 апрелы 1875 азы афтӕ тынг кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы сфӕлдыстадон куырдадз байгом кодта йӕ дуӕрттӕ. Мы обе сироты, вдовы безутешные. Ну ты не очень-то безутешен. Помнишь, что у нас с тобой было? Я и кротостью, и строгостью по кустам искали, не помогала. Адӕм уыцы иу бон федтой фыццаг спектакльмӕ фыццаг театралон равдыст. Хӕрзцыбыр рӕстӕгмӕ актертӕ театрдзауты зӕрдӕтӕ балхӕдтой. Фыццаг театры галуанӕн бындур сӕвӕрдтой Уилтон ӕмӕ Грозманийы проектмӕ гӕсгӕ. Йӕ сӕйраг конструкцитӕ конд уыдысты хъӕдырмӕгӕй. Цалдӕр азы фӕстӕ театры фылдӕр хай басыгъд. Йӕ архитектурӕмӕ гӕсгӕ ацы арӕзтад тынг аив конд у. Уыцы иу хуызӕн цы йӕ ас, йӕ дӕргъ, йӕ уӕрхӕй. Стӕй фӕзуаты дӕр хуыздӕр куыд нӕй афтӕ сфидыдта. Цы фӕзуат арӕзт ӕрцыд, уый раздӕр театралон хуынд. Театр фыццӕгты йе ддаг бакастӕй ӕндӕрхуызӕн уыд. Кӕцыдӕр азты бындурон цалцӕджы рӕстӕг галуан ӕмӕ рахизырдыгӕй театр фӕуӕрӕхдӕр кодтой. Астӕуккаг хайы къуырфгонды та ифтонг ӕрцыд сахатӕй. Уӕдӕй нырмӕ театры ӕддаг бакасты ницы аивта. Цалцӕджы фӕстӕ бӕлвырд фӕхуыздӕр ацы бӕстыхай ӕмӕ уӕды рӕстӕджы домӕнтӕм гӕсгӕ уыд нывыл. Революцийы агъоммӕ театрты фылдӕр хай дих кодта музыкалон ӕмӕ драмоныл. Уый тыххӕй уырыссаг театры сценӕ сфӕлыстой афтӕ, цӕмӕй дзы сӕрмагондӕй ӕвдисой куыд оперӕ, афтӕ балеттӕ дӕр. Уый тыххӕй театр сарӕзтой оркестры дзыхъ дӕр. Нудӕсӕм ӕнусы кӕрон архитектурӕйы дзы фӕстӕдӕр ницуал аззад, сарӕзтой йӕ модерн, зӕгъгӕ, архитектурӕйы уыцы хуызӕгмӕ гӕсгӕ. Театры бӕстыхай йӕхиуыл схӕцыд Русаковский проекты бындурыл. Уымӕ гӕсгӕ театры галуан бакаст нудӕсӕм дуджы домӕнтӕм гӕсгӕ хуымӕтӕг у.